Sa tean réalaigh bhí an chiall daracha leis an ocail gorm sin é. Níl do bhíniú thar sin ar an rása duine gorm mar ainm ar ghine a bhfuil crackan don orthu. Ní bhaineann sé le feardú a bheith i láthaí haine féin don deabhal na deirtear duine dú ngéalteachtaí go leor agus an chiall duine gorm leis. Na ní bhaineann se ar charabaí le himar den dú gharm a bheith ar chracan daoine as an Afric ó tharach Christ on a bike. Fiú an muintir is daratha crackan i measc na Lochlannach gorm a bhí a bhharthú siúd. Ní chaithe a bheith don go fiú nó dú sa chracan le bheith gorm mar sin. Díreach crón go maith. Sílim gur cá seo de nach dana an bhaise dífa an teolas seo a cheilt orainn a leorthaí. Na níor bhain sé a couple of second as an seo so go maite gur é aimsú san ochlar sean réalaige. Agus ní sinne a bhhain bhfuil seo acu sa tean Lochlannis agus an Íslandis an le aniu fásta deir siad blau madar agus bhí an chiall daracha leis an ocail blau sacú fásta. Níor bhain sé le blú. So is sé crón na daratha sa chracan an chiall a bhí leis an ocail gorm sin é. Ní bhain sé charbí le blú.